Bo GI tagging himo khe chini Bru ni rang bok ri bok bini joto kaimai nai kok kwrwi lathok kainthok. Hingpho abo brang ni ma hiya. Chwng le bole Bru rok se abo rang botang ma hiya. Rang bok se ma hiya. Punjabi dress jesi pho la tongdi. Bole Punjabi dress se ma hinai. Tao chwng skam rok ni rwnai jesi pho kai tongdi. Te pui hingkhe bole skam rok ni rwnai se ma hinai. Chini Bru ni le himaiya chwng. Chwng procession khena dorkar hingkhe chwng pa chini Bru no organize kheye chwng misil khenai, mane procession khenai. Procession kheye phung ya khe chwng, nam hai si khe hunger strike khenai sala. Relay, prothomo relay hunger strike. Relay hunger strike khe tingo khe nong tonai, asi hoite asi, khe nong tonai bo khe relay hunger strike. Relay hunger strike khe phung ya khe Delhi Jantar Mantar o thang ye. Pa thangbai ni rikha chwng. Totally, fully hunger strike ma khenai salai dia. Bodi khe kiya khe chwng maya. इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपके सामने प्रकाशित। ब्रू रियांग मातृभाषा काओबरू के बारे में ये सबसे बड़ी खबर है। काओब्रो और कॉकब्रुक के बीच अंतर की खबर सुनकर आपके दिमाग में क्या चल रहा है, यह जानकर हर कोई हैरान रह जाएगा। ब्रू रियांग वरिष्ठ नागरिक संगठन द्वारा कल दक्षिण त्रिपुरा की मातृभाषा यानी बीर चंद्र मनु ब्रू रियांग समुदाय की महत्वपूर्ण भूमिका के बारे में एक ज्ञापन सौंपा गया। वरिष्ठ नागरिक महासचिव जैना विक्टर रियांग, दृश्य राय रियांग और कर्णोजॉय रियांग भी उपस्थित थे। कुछ दिन पहले ब्रू रियांग समुदाय द्वारा मंगलवार 11 जून को काओबरू को रियांग ब्रू की मातृभाषा और एक स्वतंत्र भाषा के रूप में मान्यता देने के लिए निदेशक कॉकबरॉक और ओएमएल निदेशालय को एक ज्ञापन प्रस्तुत किया गया था। उन्होंने बताया कि वरिष्ठ नागरिक ने ज्ञापन के साथ 43 पन्ने भी सौंपे हैं। ब्रू भाषा और कोकबारोक भाषा के बीच ऐतिहासिक पृष्ठभूमि और अंतरों पर व्यापक रूप से सचित्र और विस्तृत जानकारी दी गई है। इसके तहत भारत सरकार और ब्रू रियांग जनजाति के वरिष्ठ नागरिक महासचिव द्वारा कराए गए भाषाई सर्वेक्षण रिपोर्ट के संबंध में दावा किया गया है कि ब्रू रियांग मातृभाषा, यानी उनकी अपनी भाषा काओब्रू, अन्य भाषाओं से बिल्कुल अलग मातृभाषा है। ब्रू रियांग समुदाय के एक वरिष्ठ नागरिक, वो स्पष्ट रूप से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से यह साबित करना चाहते हैं। जैना विक्टर रियांग ने स्पष्ट किया कि ब्रू रियांग समुदाय की वर्तमान भाषा कोई बोली भाषा नहीं है, यह उनकी अपनी संस्कृति और मातृभाषा है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए ये भी कहा, हालांकि अगर कौबरू भाषा ने इनकार किया तो पूरे त्रिपुरा में विरोध शुरू कर दिया जाएगा और बीरचंद्र मनु, ब्रू रियांग वरिष्ठ नागरिक महासचिव, इस ब्रू रियांग भाषा और कौबरू भाषा के लिए दिल्ली तक आंदोलन शुरू करने के लिए तैयार है। उन्होंने यह भी कहा कि इनमें कुछ बहुमूल्य जानकारियां भी हैं। हालांकि यदि आप काओब्रो भाषा को कोकबोरक भाषा के साथ परिवर्तित करना चाहते हैं, तो हम ब्रू रियांग के माध्यम से भाषा के बारे में एक लाइव साक्षात्कार देने के लिए तैयार हैं, उन्होंने ब्रू रियांग सीनियर सिटीजन के महासचिव ने कहा। उन्होंने उल्लेख किया कि ब्रू रियांग मातृभाषा के साथ साथ उनकी अपनी कौबरू भाषा को भारत सरकार ने जनगणना रिकॉर्ड के अनुसार स्पष्ट कर दिया है। ब्रू रियांग यानी कौबरू भाषा तक भारत सरकार ने कहा कि कौबरू ब्रू रियांग लोगों की अपनी भाषा है और यह किसी भी तरह की बोली भाषा नहीं है। लेकिन त्रिपुरा राज्य की ब्रू रियांग कौबरू भाषा की तुलना विभिन्न समुदायों की भाषाओं से करने पर ब्रू रियांग और कौबरू भाषा की किसी भी समुदाय से तुलना करने में कई अंतर हैं। हस्ते नी खोरांग समाचार चैनल पर पूरा वीडियो फुटेज देखें। Chini Bru baithang hapsi sibdui tongnai chini Tripura hani. Hingke hakang salka North East ni je Bru jesi tongnai India bisingni, India phatarni je chini Bru tongnai chwng joto nai khakchang chwngmani hambai yaphaio. Aini mung khe, ano khe JV Reang, full form khe Jaina Victor Reang, khe senior citizen ni keha active member no. Je chini Bru ni je si organization bai le kwrwnglaio, chini Bru ni wngwi samung tang hai si khe, line khe position twiwi jodi samung tang hai si khe, aro o chini contribution tongnai, nangphu nangsinai, bo se hinkhe aro line di khe nukya hinkhe chwng phano wngsui ma tongo. Hingphano chwngno bini kaboye barkhe barkhe se khelaina pala hing pasa hinkhe chwng dun no tongo. Bino pho chwng ring thungo. Chini Bru media no ma ring thumoni kau khe ar se. Miya khi thangnai phu khe chwng senior citizen ni wngye Directorate of Kokborok and Other Minority Language aboni director bai chwng thangwi malaiha. Malaiye chini senior citizen ni keha memorandum chwng yaphaiha. Abini swkang pho online o chwng jokhon khe chwng yaphaiha. Yaphaiye bono phunukye ha. Chini Bru, Kaubru le chwng le Kokborok ni dialect ya. Nang hai si khe chwng face to face khe chwng talk show rok pho khelai maio. Hwnkhe chwng kwbangma kau salaiya ma pho phunuk sak khnariha. Aro bo chwng le bole chini Bru ni se. Arphuo chwng sak khnariha India government se bini survey o chini Reang no le language hinwi se chwngno recognize riphi thang. Sa tong bole language bole dialect ya sa tong thiyo. Bekhimi chwng chini Bru rok dialect wng phai ni Kokborok ni. Abo thok phiya aro chwng clear khe nugo je according to report, India government ni report na linguistic report o aro analyze through 5332 systematically structured sentences based on 152 grammatical categories. Surprisingly, aro je survey khe amo aro tma wng, the study reveals that, aro abo je survey khenai rok ni kok o tma bai kho je chini Bru se top o tongo khe tham kebrwi o. Aro spot spot hinkhe Reang, Kuki, Paite, hinkhe Kokborok o chwng naile spot ni language rich, spot je vocabulary, spot ni kokthai bangkuk hinwi mi. Aro o chini Bru top o tongo, chini Bru hinkhe bo 36,123 words. Abo spot nung ang khemya, India government ni kau si bo. India government chini Bru o tma mai ha 36,123 words available tongo, tei pho tongo, arpho jwk naituk memo kasingra. Followed by Kuki, abo chini lai khe te tei oke Kuki rok ni. Borok khe 32,695 Kuki rok khe. Abo Kuki ni khe Paite, Paite rok khe 32,627. Kuki bai Paite le ekdom daglai tei tei se wng tongo, kok bo salai o borok pho. While Kokborok, Kokborok hwnkhe tma wng phiya, Oro Tripura o to Kokborok kwbangma sanai tongo, borok hwnkhe ma, borok le 34 kaya, 27,063 words only. Ndo chini 36,123, hwnkhe borok 27,063 words. Ro je se phelai tongo, abo India government ni survey o se. Bo kok bo chwng sak nariha. Are hwnkhe aro bo chwng riha riye chwngno le bo ma rinai se, hwnkhe chwng aro swimo tongphio, aro application o nang hai si khe talk show bo chwng khelai o. Je aro chwng swimo tongphio, Young Kokborok Writers hinwi borok keha application rima tongo, borok chwngno kasomya hinwi phano borok khe hinyo, Bru rok le Reang le dialect se Kokborok ni, borok historical background rok tma rok hinwi swimo tongphio ullekh khe. Aro chwng swiha je chwng phano poreha, Grierson, bung swibo, bung khe na prothom puila IAS officer, India, mane British rule o, India independent man swkang sai rok bo chalok tongphuo, desh chalok tongphuo, ha chalok tongphuo. Bung swimo tongo je, ahingye borok swimna, chwng phano naituk pore nimi aro borok bung ma bo swimo kwrwi. Arphuh Kokborok ni pho kwrwi kho, Kaubru ni pho kwrwi kho. Aro hwnkhe borok le ari se banang swi tong sio bo. Abo chwng kha je aro swimo tongo, arphuh le moha pho khe ullekh kwrwi, Kaubru ni pho borok le sibo siya, Kokborok ni pho siya borok le. Aro bo ye, chini le bole alka se hiya bo sa khnari hana. Borok bo report rimo le borok le ari anuman bhittik, borok le bo ari chong ye ring se isa hana. Tei yo khe, chwng BSCO ni wng ye, chwng pho nangkhri ya mi senior citizen rok. Aro o aing sa bing sa khe kwbangma data collection khemo bai 43 page kao. Chini boi ni chwng di khe chwng kok tong sio. Aro details ake ake purong sio chini Bru rok Reang desh tongmo rok. Bekhe Reang desh ya phi. Hwnkhe abo bekhe aro chini Kaskau rok rai rok bekhe chalok sa phai. Aro hwnkhe mtwi sai rok bai chwng malai, mtwi sai tma kau soi, aro hwnkhe garrison le chini bagwi le tma soi phi, aborokno pa detail soithok ye, khunthok ye riha chwng. Aro hwnkhe aro chini Bru rok bikhe chwng phi chwng le rich culture chwng le Kokborok ya chwng le Bru se. Abo sa khna riha. Aro hwnkhe Kaubru bai Kokborok phelaimani kokno pho chwng grammatical tune, vocal tune pa phelaimano sa khna riha. Thaya pho salai kho yanma, brang bai sal bai hor bai kaklai ma dei ma kok pho sa riha, brang bai salai malai no pho soi kho riha. Soiye brang no riha tiyong. Abo wngkha aro onsi chini retired IAS officer Rabindra Reang, bo le sakha se ha, bo brang ni phosa junior ba. Do, nang hai sikhe no arrange khe di, nung le director ba. Kokborok speaking bai chini Bru speaking community no face to face chwngno malai riye kau sari di. Brang chwngno dialect himo chwng khe dialect ya, chwng proof khenai dialect ya. History, historical background pho chwng sanai. Jeni ake chwng chwng chini kau mala mo chwng sanai historical background pho. Brang pho mai hai historical background sa tho. Chwng Kaubru sakhe tongno wngjiya. Chini boromnang BSK ni president Ata Santi Rai Reang bung saha. Tao chwng kau salaimo le sali mchilaio, arpho chwng kaham khe soi hai sikhe nung chiya. Abo wngkhe bung bini thini loge tinang thango Gita boi chwng khe ma chini Bru ni Gita boi soimo. Hwnkhe Gurpai rokni Gita boi soimo bo tongo, ari asi chongsi chongsi tiya, Atul Debbarma soimo. Chwng se chini la sim chwng to. Hwnkhe aro Gita o Gurpai Gita soimo bai chini Bru Gita soimo, Sanskrit soimo, ekoi verse no. Abo line no na pore khna rinai mi nokha bai ha phelaio. Aro khe chwng saha, khe chini retired IAS Rabindra Reang saphi ha, ang ta Kaubru tang tang sakhe nung chiya, hinwi ana khe. Challenge khe mai nung chiya hin bung saha na. Aro khe tao chwng le nung chilaimo dikhe chwng kau salai tong se bole. Aro khe Mchiya, tabo nai di, sathio se solai thangbo, soithio le solai ya. Chini Bible o soimo khe bar khe, Bible o tini, chini Bible o koyekta line pore khna riha chini Julim pha ata, ata Santi Rai, BSK ni president. Abo hwnkhe Kaubru pho pore khna riha, hwnkhe Gurpai Koron pho pore khna riha, nokha bai ha phelaio. Brang se mchiya siya. Nai de, soithio le mchilai ya. Aro bo ye sathio sasti chwng mchilai ha tonglaimo ba, sam tonglaimo ba. Sam tonglai khe sathi pho se mchilai ya wngkha mo. Aro bo nang bai le chwng le phelaio. Aro bo ye nung le director ba. Nung tini thio chwng step by step chwng bo riha. Bo step bo jodi wng ya hai sikhe nung ring thung di. Nung pho soitto kok no saye nung pho abo utthapan khe di, ring thung di, bung saphiya director, ang pho ang sang ya ba, chini committee bai khe kok ma salai ganai, salai di nan committee bai, nang hai sikhe chwngno ring di, chwng tongno explain khe sanai. Hwnkhe aro no chi saphiya, nang khe chwng Kokborok speaking rok bai face to face chwng kok salai nai. Talk show pho khenai. Talk show pho khenai, bang bai counter pho rilai nai, enter counter pho, aro khe ba khe chwng ekta somosya no, bo problem no chwng solve pas ma khenai, hinwi chwng khe samya. Hwnkhe bong phano noi kli kheno lasa ha, tini abo lasa ya bong aro rinai hiye saha, aro o chwng bangma no bodi khe riha. Bangla bai simi pho tongo, hwnkhe Kaubru bai simi pho tongo, English bai simi pho tongo khe chwng riha, bono, bono chwng riha. Hwnkhe rikhe, bo Tabo chwng salai phiya next o chwng tma khe ma cha. Bo next basi riya chwng ya khe chwng copy to khe bo chini chairman. Chini Bru language ni, bo minority language ni chairman khe soi kamo Pramod Reang, Brahmnam Pramod Reang MLA. Bono pho kaha, aro khe tre keha high level committee ni tongphio Sevika Reang. Chini jano ni bai nino pho college o le porikha chole tongmi bini khe kwtwingo college professor Sabika Reang. Bono pho phone khe o bai ni phaikhlai nini abo porikha duty te khe ano bera khui biye phaikhlai ni khe bung phaikhlai ha, phaikhlai khe bo khe nini chwng yapai riya nono. Bung pho mosto khusi ong ha. Miya khe bo bung counter rimo se chini Bru no sro kate mang kate se wngbo Sevika ar pho bung counter risa. Chini India government se jekhane language se swikriti riphi tong hai, hingke tang le tmam chwng dialect hingphi, hingmo sana. Chini tio written document tongo, India government chini Bru no language hing rimo. Abo thok phiya tong, tini pho sapio je Hindi bai Urdu le 99% se solaio, Assamese bai Bangla pho solaio. Bo borok se different wng tongmani hai sikhe, bo Kokborok ba chwng kok sakhe se mchiya no. No kok samo pho chwng sana khe tonglai ba mchiya se, are khe chwng pho mchiya ta. O twi kok twimo twino chini Bru rok le mchiya nang kok. Hingke chini, nang pho chini kok mchiya, akhe chwng lai tongo. Bo brang le mchilai tongmo se brang kok maya khe chwng le ma maya phi. Ni salai aro nang doro bing sung tang di, hung khe chaya. Abon khe miya o khe chwng abini swkang pho GI tract, GI khe tma chini Bru ni kaimali chwngmali peta no hana, abo chini Bru ni Rangbak ribak bing ta khe pa brang sing pai tha aro bo ye. Chwng abini kha nukha borsa swkang chio. Chini brom nang BSCO ni president bong keha appeal khemo tongo India government thiyo. Chini Bru no alka pattern ridi hiye. Hinkhe miya pukha bo suphaiha. Abo hinkhe tma abo GI tagging himo khe chini Bru ni rangbak ribak bing joto kaimai nai kok kwrwi lathou kainthou hinpho abo brang ni ma hiya. Chwng le bole Bru rang se abo rang botang ma hiya, rangbak se ma hinai. He, brang khe abo no bai phi chini se hiye rang botang hi, rang botang ma hiya, rangbak ma hinai, Reang rok ni kaimali chongmali se bole sajo bijo se ma hinai. Brang ni ornament se ma hinai. Tao chwng Punjabi dress je si bola tongdi, bole Punjabi dress se ma hinai. Tao chwng skam rok ni rwnai je si bo kai tongdi, te poi hinkhe bole skam rok ni rwnai se ma hinai. Chini Bru ni le himaya chwng. Abini bagwi chini Bru ni rwnai kaimali chongmali pa chwng rinai. Aro o chwng photo rok marok twi salai paiye chwng mosto kosto khiye thaknani thong twi biye chwng rangbak ribak tongkia mala kainai rok tmangnai rok no twi biye chwng phunukha. Phunuk khe chwng aro o chini Bru ni jesi kaimali chongmali display khe ha. Aro o chini Bru no hiya phiya nang le sorba sole tong tongphi hiya o. Sorba soi himale mden chisra, mchinai ya. Kaubru bai khe banya. Bo sorni manwi tongnai no khe chini Bru khe sorbaso. Sorno bariye ta mo bo sorbaso hiyo chini Bru rok khe. Sorbaso himo khe waisa kok bai khe banya. Hinkhe sai kok bai khe goldsmith hinkna. Hinkhe banya pho hiyo. Abo khe sorbaso Kaubru bai khe. Nang le sorbaso de tongphi khe tongo, hinkhe chini Bru pho sorbaso Agartala khe tongnai khe tongphio. Banya ta un tongnai tongo. Rangbak ribak ta wngnai tongo chini Bru pho Agartala o. Bono khot mai hale. Bono ringti biya, bini lanta lanta, jang chini bai khurang kha bai waisa khnoi phai nang phio, a waisa rok kha do, kok sa, je bini mwkhang nukya le waisa siya. Kaubru mai gramo sari sari ya. Saidai saidai khe Kaubru sai brano pho, Bru hino chou tongha brang khe na. Murok marok bo sung ya ba. Hingkhe brang pho saidai saidai Kaubru no sa tongo ba, bekhe ta ong phano pa sa khna riya brang khe ta ong ya. Abo hwnkhe chwng nok singo twi nang ye, tono kisa chore aro khe video rok marok ma khiya, mobile pho silent ma twiyo. Chini Bru no hor ring thung pai hai si khe. Aro Delhi ni Bru rok bai chwng conference ma khe ha, Delhi ni khe tma, bo se video conference. Aro video conference bo mosto brang chini abo kongkia mala kain pai ya purbe ni khe chini Bru rok wng tongma rok no hai si khe kha bacha kha tong ha. Abo hwnkhe te kwrwng khe bo simu. Simu se dal tham kamo dal dal ha chuk mai nang mi der kha rong bo si kutia di khe mano mai na hana khe knoi den cha. Chini Bru ni bo simu to. Chwng khe grong pho grong ri mayo, sring pho sring ri mayo, khe mayo se abo khe maya ar phano ma khe bai se abo phano ri ha chwng khe sa. Brekhe nang idea phai bo simu siat ma, simu kiat mai suma hana. Abo khe ang sak thari ha borok je borok no je chini Bru rok bo nokba wa kho sa khe nokba phu phu khe wa kho nokba ha sing khe phu khe pungmo abo hoi tei se chwng idea mayo ekdom kok bi thik wng hai kha bacha hana brang bono idea borok idea mai hai si khe wa lai sio wa lai si mai pe pa khe pung hai si khe bo blam phuye si binai khe bre khe wng hiye chwng silai de silai de khe bar khe wngwi. Gete kya sung phiya nang bo wa khong rok le bekhe wng phi. Hingke wa, hingke chwng khe wa mani bans, bumphang bamboo. Bo wa ni se wa khom phaio, wa ni se wa ri phaio. Chwng le swkang pule bo wa blam to khe ra se kha khe naithokma khe se rok khwni yo blam si phlao. Wa ri pho, wa ni se kha khe sui ye se bodi khe wa ri kheo. Amo se khe wa ri hiyo. Ba, pri mosto rich hi sa na. Ang khe je ang mai msilang sak na riha brang no arpo. Abo khe ajang Delhi ni borok rok jokhon kok swngo hinkhe chini BSCO ni president bromnang ata Julimpha ata, ata Santi Rai, bo Ingraji bai khe bo bono je explain khe sariha. Hinkhe borok mchiha, mchiha, mchiha khusi wng hai se borok no na saha chwngno. Aro khe chini le bo Tripura le bill pass khe nw. Kwbangma borok bill pass khe yamani chari tei ongkha tong, tongo na. Chini pass no wngkha, tao khe tma final recognition Delhi ni sukphainai chini phiyo. Arphuh khe bo chini kaimali chongmali rang bo ri bo jesi tongmo. Bini kain pho tongthok jesi, chini sa tongbo tongthok, arphuh borok le abo display khe tini abo le Bru rok ni se isi ma sanai. Abo hwnkhe borok le rang butang le himai arphuh le, rang bak se ma hinai. Ni bodi khe ma wngha abo miyan, miyan khelai ha. Chwng procession khena dorkar hwnkhe chwng pa chini Bru no organize kheye chwng misil khenai, mano procession khenai. Procession kheye phung ya khe chwng, he, nang hai si khe hunger strike khenai sala. Relay, prothomo relay hunger strike. Relay hunger strike khe tini o khe nung tongnai, Asi ni hoite asi khe nong tone bakhe relay hunger strike. Relay hunger strike khe hung khe Delhi Jantar Mantar o thang ye. Pa sangbad ni rihoi chung. Totally, fully hunger strike ma khenai hi salai dia. Bodi khe khiya khe chung manya, thau mang phu mang, thau mang phu mang le chung na, nai phini ha, jom si phini ha, tao khe chung pa, yagra yak si je si kol ma tumo kol khak ye, chung abo boi bera riha. Ar pho brang jodi ong hai sikar le Indian Constitution jeta tumo abo nong nai. Proyojon hai si khe ka High Court, High Court, Supreme Court abo chung bo language twi chung kok ma salai. Chung le Indian Constitution no se ri phe kok sanai. Brang sa ka samai, chom sa khai tongmai, bo se hinkhe sudu ging ging khe, barkhe wngya, barkhe suya hin sapilai tongmai lama bo chiya. System dikhe chwng ma thangnai. System dikhe thangya khe, nong jesi ging ging bai le bole ha bo maya, ta bo borok khe sompurno system. Indian Constitution khe pa data rikha ye, chwng riha. Oro chwng hogra hogra no nuk sao se brang. Kri som di chwng ma thangra sia. Abon bo ye ta chwng hinpio. Chwngno tamo brang thungphi mai. Chini Bru rok khe, so, mu lat mano se tolaio, mu lat mano se tolaio. Chwng le jepho mai to mu le chini kwrwi kha bong thango, aro chini kok rwmai khe se kok kwrwi. Pa chwng jodi apex body hin tin chini tong ang si khe. Pa la singe chini Bru hu tumo chwng khathwi ni khathwi ni hisab thai le mo abo apex body tong khe. Tinge chwng no songphiya ya. Tabo chini Bru ni BJP census, census yamo. Abo census ko tma bo chini ba organization ni kwbangma tong khe ba. He, kya no ri ama brang jang jang khe tender call khe brang survey khe ri tiha. Naigra no brang sa survey khe. Bikhe khe tongpho nai tong, na observe khe tong tongpho. Ano bo mami chini apex body no. O, bo se bo apex body no se khan chok nai khanai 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 bo mano bo kriya ha tang ari sama ya bo apex body. Chini Bru khe bo uklok sapi lai ma, sit chani ni komo no hai si khe, kok phi salai ma, aye, abono kom chok ma, sapi lai ma, abo se chole krong tongo. Samungo chi phai ma no se phai di. He, so nang twi themo chaya, nang twi themo chaya, akhe jemon nung kwrwng ha, nung sinai, nung pho twi thai phai phigra ble. Nung phono sa phai phigra ble. Abo kya ni kama khe bodiro bodiro khe khe sa sa phi ha je kempho. Bodin ma bro de, bodin ma bro de hinso se bobu chaya, bobu chaya, bobu chaya. So se nung samung tongnai. Pa no se chwng le phai di hiyo. Pa no se chwng le kaham pho hiyo, bo se hinkhe nini line no chaya, hini chaya pho chaya. Hinkhe nini line kwrwi mani beline khe nini out of line khe le kok ta sadi. Ano bo jotto hogra jagra no kabao, tabo chini biskango chwng bo jodi bo submission khemani yago pho jodi wng yang tongkhe chwng Chief Minister bai malaigranai. System o thanai, Chief Minister bai malai pai, yaphong yang si khe chini, arphuh khe chini Indian government no se chwng direct bo lekha rinai, tole chwng riya kho, step by step thanai bo. Chini officer level ni borok rok joto se je samung bo chwng step by step thanai. Abo step by step thang yang yang si khe chini relay khe granai, relay khe ye chwng submission khenai, through the Indian government no chwng rinai, Rashtrapati no, Pradhan Mantri no chwng rinai, through proper channel. Bodi khe chwng riye khenai, ar bong ya khe chwng hunger strike o chwng thanai. Mami si khe identity le language se sia. Abo language ni loge loge se chini culture phano, tabo kaimali chwngmali pa chini boi kok thanma sama ba khe. Ani khe chini Bru o keha keha tongo, bodi o ta opo se hudis se maya kho. Je keha kri hudis mano khe blam se maya, bekhe sanai, bekhe honai. Ging, undi no. Ging pho blam bista nao. Nwng sudu khaba chatha, maya suno riya hinsro, Facebook o bang soye, Facebook o bang soye, maya, samo se phonai nao. Samo pho kun phona, sudu nwng chiriye thamai le samung chaya. System, system o thanai nanai. Mami khe, tin khe, kasanai bangma tongo lama. Ang Dosor Deb thang tongbo Pabitra Kor, Bhasa Commission khe phuo, arphuh ang Pabitra Kor ni thaha, Dosor Deb ni room o no thang samo tongo. Acha, chwng thalai phi tongni hai si khe, Bangla khe sadhu bhasa, cholti bhasa hin tongo ba, chini Bru no khe bo sadhu bhasa khe phisti, nani gurpai kono khe cholti bhasa khe phisti, aro khe bono khe bo manya ni kau khe phina. Manya ni kau himo khe bo chini kau solai solai ma ma, Debbarma ni last word ma. Angkhe ing khe bo Mora Singh, Riyang bo ING ing. Angkhe ni, Rupini. Angkhe abo koloi, koloi rosi bo kau, manya, manya ni abo rosi, rosi, abo rosi khe bo koloi. Ni bo dikhe pa khe kiye skang bo chini thoi thangnai Surjo Kumar Riyang. Bong arphuh bodi khe prostab khemo tongo, manya ni kau hiya na pa chini bo pasta sampradai, Pancha Tripuri ni last word no na, lasing lasing ek ekta toiri khemo. Abodi khena chini kok no khe bo sadhu bhasa khena, aro khe nan gurpai kono khe bo cholti bhasa khena. Bodei khima se brang bo ya, nang chwng se hur ba ha khama thanai bo se. Nang salai le. Nukha prai 15-20 din swkang phai thio phaio. University ni student rok, Debbarma, Jamatia, Koloi, Rupini phaio, aini ono rono phaio. Brang phaiye angno, airi, boba solai mle, hingke abo Koloi keha saphiya, je mung rok marola sa saya brang kaham khe se. Are, nrao, brao Debbarma, jin bokau, bwkha himo. Chwng khe bikha hiyo. Debbarma khe bwkha hiyo, nrao khe bwkha hiyo. Solai molai le borok. He, ari sao sa, Rupini bo chwng la tongwi khe tong nang lama yang phi. Ang sa, ta bo the the ni solai, je solai ma, solai ma nang sa khna ri ana. Ang arphuh ma khe phi abrang no, bini chini Bru ni aokchai kamo the dikhe se sa khna ri ha. Bangma, kho wa ong pai kham chi. Iri bo the solai ya. Amo nang bai kok bang salai siya, chwrai rok nang tai student ni, student se himai yo nang toro siya insan sa warang bai nang bai ang kok salai ye kok thiya, nang bai kok salai nai khe, nang ni expert tongnai, abo no se tei biang thiyang sa na. Abo bai se ang kok salai nai, nang bai le kok salai ma mchang ya, nang bai balai tong, nang bai kupai tong si, borok rikhlai pai ndi khe ha. Abo khe ano phone khe phiya, tre keha doctor pho siya. Khub khorang tale Bijay Debbarma ni khorang khe khnao. He, nang bo tma are, nung bai tma khe salai tongni. Chwng challenge khena, talk show khena, hai ang khe sana. TV, Independent TV o talk show khelai na. Nung proof khedi chini Kaubru chwng dialect. Ari chwng tabo eight schedule mai yongnai le. Brang abo, mane rang o brang ni Kaubru katma. Ari ang khe bo nang, tre tre no phola di, Chakma rok no phola di, tre no phola di, ma chini Bru la nang phi. Are khe Boru Kachari no phola di. Are khe bo chini Bru no khedi nang no phola, nang chini Bru ni dialect hwnwi khe nang Kokborok hiya khe sana. Hing phono, chini Bru bai thangno ang kabao. Siye siya di ta wngdi, khamre ta wngdi, phaidi nangkhidi, ano ya sudu, chini jottono se. Nang mai hai si khe, nangno buddhi phunuknai, nang swkangno hindi. Chini mung sanai pho nangya, Drisorai Reang, kaisa phani mung sanai ya, Konoji Reang, Santi Reang ni mung sanai pho nangya. Chwng nangno buddhi phunuk rinai, nang jodi mung asik tok khe bwskang hin chukhe, hindi chwng pa nangno document supply rinai, ma khenai, nang Delhi Agra khai dungdi nang. Nang thangya face khedi, nang kwbangno talk show bo khedi, nang khedi, aro chini bwcha khe kok kwrwi. Amo ye, nangno hiyo, bo bwkhaste omono khuisti, bwkhak tong laiye chwng haidi hinlai gana. Jotono himya, jebo bwkhaste ong tongnai rokno himon kok se. Chwng joto chru khe wnglai gana. Ang pho director o chakri khe phaima bo ye. Ang sio, Molsom rok, mwkhwi rok ni bekhe ong. Brang le boi kaham ba kaham swima pho kwrwi. Ta chini le boi si bigra nai. Bo si khe bigra nai. Brang le muha bo swima kwrwi. Ma khe a jokhon recognition ri ha, recognition ri ha, si khe brang le SCERT se ring thung lanai brang no le. SCERT ring thung se deputation riye se brang no sanai. He, tale nang bo boi no translate khe di. Ge swilai ni ha, kromok thomok bangma tongnai. Spelling bo, je ang swimi de khe hu spelling mang paini kok ya. Ongdei, ongdei, swidei, swidei se ekta right form o phainai. Ang tini bodi khe spelling khe ha, obo local ni borok bung spelling khe ha. Je bini maimo spelling khe soi thangra di. Soi thang de khe, waya wai ni nukha borsa bai khe review wng le. Review bu khe, bodi ma spelling bele khrup si khrup si bi chwng sio. Nai, nai, abo khe abono lani ha, bono lani ha, akhe se wngnai. Bono sa, tin chiang kuslai kha, et khe tha, mai bono, ai le experience do, SCERT ang le prai chwng se, ano hori ang na. Thango thango, abo de aro district education officer wng tongma ba. Recognize wngya khe introduction chwng maya abo. Field te amjai. No recognize maya khe bikhe introduction khe mai nai. Introduction chwng nai, recognize abo chwng nai. Mte bakna ta, mte chwng ba tong ta. Ar ya, recognize wngya totally introduction se khe maya. School o. Ang khe recognize se dal nai kau, state level recognition, academic recognition. Chwng le state level recognition le science ya ko, state language le science ya chwng le. Academic recognition chwng le sanyo. Abo recognition ma khe introduction nai abo nini budget pass khe ma khe nai se abo. Ari ya to nung maiha maiha himbai sa thang mai phung ya. Chwng chwng sara le wng ya himai phung ya, ang sara le wng ya himai phung ya. Chwng jotto bo alak thung lai se samung ma tongnai. Ang bo ye, tao sisa chwng uklok, uklok biskang ta chwng ye chwng samung tonglai nang se. Phai di, man, mane nini bo toro baro loro sa thang gingsa pa no bera khao ye. He, bwkhak to khe chwng yak thangwi hinlai gana, je phungkha tongmai ma chwng nao. Sa kau no, hinkhe bo kau the theni saya no, jotto no Tripura hambai ya phaiye, aini kau ro nang tha.